Khubor Phibaro Shakatup Khuborjylla ke Bosco Media Network. Mat makong san menta kasngi kilong. Da kiribon yong dawa kinong tre GHADC yala kibainong. Si air kipat ba garu yo tut kibriu na asam hagis nong Khubor. Hap urang ba syawa kat badang bam leer halor jingking. Bat kalem ke kendro like mensau kibriu halaban. Bat mentangin asyiki Khubor bakam punya. Kinong tray ke GHADC kila penjur ke jengyaki banyo ialah kibainong da kebadeng de kiribon yong ban peni haduk katu ke jingjenjar jengki ke lepoi haduk rendang. Wat hadin bikila sangit tray lakat sausngi kibor jeng ke isi jeng ini ke council kimpat patiau ban play ki plaken sit tap tingka ban siu bainong shikinong tray jongka. Ubritain sang mau President ke Non-Gazetted Employees Association NGEA ulah ke ang da kesur ke bajam syiki tendong skor jong ke isi ke belaset tulop ikinong tray mentala palat sapu ar benaitam. Ulah ong ru nang ni syakmat kinong lambat kirkot ke NGEA kinum syarung ya ki ofisar syiki kamera tray jong ki tak haduk banda yo iki bainong ki belasak pongding mentala sapu ar benaitam. Ulo ong ke jing kun menta kalong banyo ya ka hok jang kinong tre bat dan kam syu banyata ya ke jing bam sap haji HADC ke belakiu hadu nyumat ke ba ke perthai ke tip shay ya kane ऑफिस पर इबाना मान जाओ जो ऑफिस को तो खुली गया और जुडिशियल को कोर्ट को तो खुली गया उन्होंने काम खापरे बुला इबाना मान जाओ जो ने पाक मैं बना ऑफिस एटेंड करना मान जाओ जो नहीं बुना मुंशा MDC 봉점 GD 봉점 피오랑 एटेंड करना मान जाओ जो ya kemukan nama kama ini kemukan nama kamu dia video kabar kan suruh dia boleh deh mana ni mana deh mana macam tu nak sekolah ya mo hai ini mo dia takang kuken mo office ko kawan nak kare isul kuda sakanange lan bang batat sangon susok rakta manjane ini ba dalu ngana simana khadonga dalu mandi bang batte sokpa ini men blakkan non khal phabo blakkan gisnang phabo ne jekon jinga daktel gen ne na simang ni belon no phangchakke na simang jak songa phangchakke jinga ridel gen daktel gen ne anga tama khangkhari kha masih akon ba acha 비용이야 아송이야 뭐 동이야 바로 비용랑 동아점 왜 왕바 납자치나네 납자치나 오이돈 겐 오피스 거네 오이돈 겐 이거 감 가버린 거 낙나만 줘줘 이거 그리던 겐 지케스 동바로 이방이 가는 뭐 다리 탕탕고 만약 곧 업 가져와 Aniba, ini kan kalpan, pion ba, jiba, saksaban api, tangdi ko naman jojo. Ya, efeknya bahasa perunggan, kena menunggan, ne? Macam kantin kaget tu kena menunggan, ne? Kinong yalam ke Garuland State Movement Committee GSMC kila kerpat ke Sorkar Meghalaya ban penjuri ke jing yada bat jing pahra ke Shillong Khubor na ke jing wantut jing kibriu na Assam ke bala ban phalo sha Meghalaya na ke jing khandra mender ha ke tai ke Jylla kila kentui ke Sorkar Meghalaya ban pha ki pulit pahra ke leng ke Shillong Khubor bat ke Assam ban yada na ke jing wantut jing kibriu sha Meghalaya ubal kurin marak Uwini kinong yalam ke GSMC ula kentui ke Sorkar ban hukum ye ke DC ban pentrekam ye ki an yada ye ke Jylla habaro shilenter uput pat ke Assam. Ke Sorkar Assam man kesngi ke la khandra mender hakaleng ke district kamtam kitu ke be sendat bat ke Meghalaya ulaong. Kibriu na Assam hakani ke kenti kila ban kri syakishnong ke Meghalaya. Ula ajing mut ban pentrekam perking ya kaan Meghalaya Resident Safety and Security Act. Assam Sorkari Assam Jol Assam State Kemekan antang ni azau dongga pemandirang na
gepa chini di baing gepa ba achni tara kya kadam ade Bangladesh ni mandirangko selsakna ne wamang dalo namin chahu ga ainga aro bisong ni chahu ga gepa chini ba pokok gitu di ramgen ndi ba anchingni jika anching garurang ba asamu namin banga ugarang ni dongga barang kode namu nakta nang jawa niba pangbata changun asam getan anchingni Meghalaya na ba garu histo na napa parang ko anching nika pangbatan Ramat sugu ramen banga garu histo gi chitam rang sugu ga donga bisong napa ni unigim yarang ko da pet cekani nangko ba wamong ni bani ko sanjay nangko da pet nammi da kujenga ar nammi mechanism dongguja unigim kencakon nalai de aching garu histo nang sumata unigim yakode yako ceknan pressure group kita ba sokari na bangin lekarang kubas ya aro sokari ba kam kai nga arum kang chi block di kam ang teranggen langsung gue entry point ko hari na kata na simang police paksa aro menjarang yang asin nasional orang-orang mai result ko man ba langsung ni yang anyo panga asam state na ri gba do gba rama ko neon bangbatan entry aro exit maba dongja entry maba dongja points dongja aro bisongko mamung sandini biap dongja uni given chinga daud bet sokarina lekha ko sidat kujenga undiba banga changon jekon dc rangko grongnya jingni minister rangko md rangko grongnya wa mangko tarakin yang ko takchina chinga babaridi discussion aganan rangko je ongataha ira na simangnya IMP na deman para daw ko yani true may pa solution ko tak na da sanction government ng dongani akani ira ngin ma Hakaway ka jingjia urang ba abriyo uba kerteng uba ibi nongshli South News nemkata na kasnong umtasor maudkat katba udang syong bamle air pengat hakajingking kawa yeuser riboy district bat kiparlok ulaha penban syawa namar kajinghe jong ko hagani kawa kalarong yu ni urang ba syadu bamlap din terai syu yu kita ki parlok rengkat bat kibriu na kani kasnong kilayawa yu hasilinter jong kawa Henry Kim lap syu yu urang ba snong ko tasor mau dekat uba ar mukim ulay thu ba kajinghap jong ni urang ba kalajia Khubor nyo baji aa Maria yo ya kani ka Khubor ula pentip wut sikipulit nong po bat panikwa syakate kawa ulong nakaliang kasnong kilangam syakate kawa banwat baro shimi Hakapor men step kila hiar biang syakate kawa banwat biang yau ba nong shli hadu bala penmi gani ka Khubor 4 lap setia yau ni urang ba kipulit ka dorbar kasnong tasor mau dekat bat dorbar snong saiden kidang wat yau ni urang ba uni urang ba ulahap nakajingking syawa ka arpinyo terik Naitung Kakenhun Search and Rescue Team bat Emergency Services kila let syakate kajaka bantuet uni urang ba haka step arpu praterik Naitung. jar gibro balik syakro dah. Ya. Nyom yang tepuk ding ya. Las. Bang, incir dulu dah. Nah kalian jungi kasidong te mas tip di bahing mamar kum tuh kelain tu pra dunai kim tip yu ini te kum tuh long kat ki bayu ban phun lại chi phun ban tip tingin one page ni jaka jadin malah one page ni te ki la ban tip seki saka police department ro dimikiro kamda slemi tang katu nepor kila wan dimikir wan page ban ram tina kalian jungi baik kila du menemit bro simet he adu kar baji ai kidang ya wa susah tengah hari ka palap mo kerteng gumno ni kerteng di ibi nong sili kat no asna te kumpai sa punyo sa popra
Film batai hendak di video jentip kuno kerja kan yang jinja. Hap sudah. Te kumakli tu ki polok baya don hatu ti ong ba. Usong hatu ha. Jikin. Tetep kumno bakla kumno timut hap no spot. Kamu habis don nam ki wiro. Don lang polok. Ngi tengah tip lah mar ngi tengi songkai ngi songkai tengi song tu setenat su it perlok udah nawan tungkuba mare wan tungkuba tu ro ngi kundu ngi dong ya phone do share chat dong ya lipum nung ngi dong ya lilang le jaga ling jong ai ling by tre mai lipum lung sik ten room dawan pum lung sik ten room la de foto tengi songkai ne tengi songkai yang mana songkai sunat perlok tu kan tengi song ngi dang kerangkai Dalam tu Maria keren Maria dah nang songkai di atas kendiat tu Maria songkai pada khor dang jadi dang sisip arsip ni umpai berkhat kan jan tu namar ngidang ya keren te nah keren dengi umpai berkhat bagian bawa usok tindak boleh dia ban no susah hap sawa pada Ini jahat akan kanu biji kerja. tu indru swa indru tam tu Marsen hap private nilai persan kalian. oh lah persiang Maria hap ni ngiro Maria jom ni ni merek nane untuk ini am tenarum milai yar tenarum milai am sama ubru merehab pada muklemi syur ta ada bunyi nilai baik kan setelah nilai lek kan nilai ngot songot nilai apa Kita ikut kap simpen yang kaslap ni. slap mama slap Kamu ke umah hen karet. karet dah ada dah Jam. Umar senja de ifun ini sabahing yongi itu kejewan Haka step perngap ar BGAA haka arpu praterik Naitung na kejing ther ulaba kawi ka kenro hasenda ying haken chistri slaban kalatua bat donbok dan jingmen sawi kibriu ne jing julor ya kimar kimata shwa banja kini kejing tua ya kini ka kenro la selat da katrok haka arpu nyau terik haka por step latan marmar ya kini katrok haka step ka babut ka kenro kalatua na kejingjur uslap baro shimit Khubor na disaster management baruba sanbor Shulai MLA kilalit jungo yakani ke kenro. Apa sih batai kita kasih long sendiri oh bang nanti ya. Coba kita kasih kasih. Batai kita. Sisiana tower na. Apa? Umentri rangba ukonrat ke sangma ulepli patba eka factory sanjeri ke beningkong ha ke Jylla ha ke Shillong koksi nengsat ke bahasong saksin adi block East Garo Hills ha ke apu praterik Naitung. Kini ke factory kan ajing mentoi kumbalai hajar ngut kinong rep ding jeri ha kilom Garo. Baro shikatai ke jeri ke bemi ne kilom Garo lawan thiet bat bodor de kinong khayi ne kiwei pat ke Jylla. Kipat nyong rep jeri kingat hakaram namar kini kinong khayi kisin et ya kador bat kipat nyong rep ki hak banditat yaki. Lingba ke jingyu I jengai jong ke Reverend Sister Rose kelas dang ya ke Mendi Pathar Multi-Purpose Cooperative Society MMCS bat kini ke factory lepeniat de kini ke society ke belatei ke jinglut ke belakenjo syaka khat pra point pra klur tingka balabei de ke Meghalaya Basin Management Agency MBMA. Hakini kesengi play la donlang Umar Kius Marak Menteri ke PHE, Umar Thun Sangma MLA bat ke Reverend Sister Rose Ketri MMCS. Hakini kejuk kesengi Menteri Rangba ulabu mau nongrim ya ke factory san umso balamang ban pelut arpulai kelur tingka kaban penmi nyojar saus pak ton ke umso shisnam. Kini ke factory kan kershan bat ajing mentoi ya kisan hajar ngut kinong repso ha ke Jylla. So we are here in Khasinews village in East Garo Hills, and as you can see behind me, we are here to lay the foundation for the fruit dehydration unit. This is almost a 23 crore unit that will be set up in the next 15 months
And based on this, fruits like pineapple, banana, oranges, jackfruit and other products will be dehydrated and will be packaged to be then exported also and sold all over the country. The advantage of this, of course, is that the fruits which would have normally gone to waste will now be processed, and the farmers will get a lot of benefit out of this. And this is, of course, one of the first of its kind in the entire state. And we expect anything between 10,000 to about 15,000 farmers to be benefited directly because of this project, and a turnover of approximately in the initial stages about 10 crores, but ultimately about 15 to 20 crores in terms of turnover will be there in terms of the production of this particular unit. And again, this is one of the steps being taken by our government to ensure that we are able to increase the farmers' income by adding value and having food processing in this entire process. So this is a very big step, and we expect that the production of this particular plant, the completion and production of this plant should be ready by next year, 2026, before Christmas. So before the next pineapple season in 2026 in the winter, we hope that this particular plant will be completed by then. Kitanat yada na Khubor District Disaster Management Agency jong Sarkar Jylla kilasdang ye ke Yuva Apda Mitra Volunteers Training Program by Nyosngi ye ki Samla Puli National Cadet Corps, National Social Service, NEHU Yuva Kendra Sangathan, but ki Bharat Scouts and Guides Hanongpo. Kani ka training program kan hikai ye kini ki volunteers kumno ban ai ki jingida ki jingirap bat jingkershan ki paitba habakhi ke nuganu ke jingtham ki bor mariang kumha ujumai bapulu ki kisem ke jingshlei haba bethei bom bat ki jingjia ki bawan ra ki jingmai ki jing emjong ki bri ki jing hikai hakani ka training program ki long ki babha ki bajliu bat ki bayar en hikai ru ban penon kami ki tiar jingyada habakhi ke nuganu ke jingklang ki bor mariang ye ki jing embrio ki Samla Puli ni ki college bat ki school hathem ribhoy kin yo shibun ki jing start bat ki jing tip na kani ka training ha kani ka sngi sedang ya ka training program la don lang ki he ki han na DC office na ki school bat college bat na ki kin hon ki ban ai jing hikai ha kani ka program survival skills. Okay, so one of the most basic things that I think that this training will be the kind of training that will be important to you under the leadership of us in this team and other like from NEHU, from fire emergency. They will be teaching you the basic skills of how to rescue, how to give first aid. Okay, and at the end of the training, and maybe if not sometime shortly, maybe sometime around the next month or the next couple of months, will be equipped to with the emergency kits for each Apna Mitra volunteer will be also equipped with emergency kits. So the government has a very kind of detailed objective in organizing such training. It's not just out of the blue, or it's just not under the leadership of the Association of Civil Students and from the District Transplant Authority. I would like to impress on
conscious by the training that you have in this 7-day-long training. I hope that will make you more attuned and conscious to Bat dakini ki khubor ngila poi shikabakut tar hadu bahine shambyang khuble shibot.